Tuaj mus ntov nas. Qab no na. Qhov no xyov tuaj mus dab tsi. No tuaj mus dab tsi koj yog? Peb tuaj tod, niag mab tuag tod, peb muab mab tod. Ntawd thiab. Nqa ntsia hlau, nqa phom, nqa txuas, nqa taus, nqa rau ntsia hlau. Peb kam tuaj xya leej nkaus. Tuaj txog tsob ntoo loj kawg nkaus hab no, tab tom ua chaw pais saud ntag lauj. Tab tom ua theem ntaiv. Tuaj lawm plaub tug me nyuam, lub xais tus khuab khuab, twb twv tau. Ib no mas peb nce, lawv nce puag saud ntag. No mas ua theem ntaiv ntse nthuv, ib no peb ua pais puag saud na. Yog txog ntag na. Tus dab tsi? Tus nej tas muab tus no, tus nej tas muab niag no tuaj txhab saud. Tab tom ntsia yuav txog ntag, ntsia zoo no kam mas siab kawg thiab. Nce kiag mas twb tsis kav nce nyob theem ib thiab. Maj mam nce peb kam tau ntshe. No, yog ua dab tsi lauj? Tuaj dej na tuaj pom pab no cia nce ntoo no lawm. Peb sib zog tshaj plaws. Nyob hauv no thaij pom tiag. Pab no sib zog tshaj plaws, tsob ntoo loj ntsuab no. Peb sib zog nce ntoo ces txog lwm no xwb, thaum no xwb. Peb kam heev tshaj plaws. Coj los noj lawm. Peb muab ua noj qab qab li no nej saib xwb lauj, pom li no xwb lauj.